Iya ko meloki mita berhasil anakta, rutinkan itu appuasangengi esso jengenna anakta, insyaallah. Tita anakta matu lolongeng deceng. Kada gakko itu mappuasana esso jengenna anakna. Depa. Ai. Madodo. Tappuasangengi esso jajingenna, Bapak Ibu. Misalnya esso Seninna jaji anakta, appuasangengi esso Senin. Jaji narekko pitu anakta, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam wa ja'alana ummata khairil anam Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Camat Mataram Ulu atau pejabat yang mewakili beliau, dan alhamdulillah sudah menyampaikan sambutannya pada kita semua. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Mataram Ulu. Alhamdulillah beliau hadir di tengah-tengah kita. Dan tentu kita selalu berharap semoga beliau diberi kesehatan, kekuatan oleh Allah untuk terus membina kita sebagai warga Kecamatan Mataram Ulu menjadi warga terbaik, insya Allah. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Ketua Baznas yang juga hadir pada malam ini. Dan kami sering bertemu dengan beliau dengan kegiatan yang sangat luar biasa, ya, sosialisasi dan, ya, penyerahan langsung, ya, zakat yang terkumpul di Kabupaten Pinrang ini khususnya. Ya, sama-sama kita hormati dan muliakan seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, anggota majelis taklim yang insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai nato pada syukur maraja sisina tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simatana ritu ri maneng, mancaji saba nato pada engkaki ritu hadere ri lalenna iya onrong kaminang malebbie, ri onrong kaminang nafujie Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino. Iyanaritu engkata hadere ri lalenna masijitta iye untuk melaksanakan seddi kegiatan yang insya Allah sangat luar biasa manfaatna, decenna, iyanaritu peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salauna pappasalama sukku manennungeng massari ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbiki hadir. Ketika masuk bulan Rabiul Awal, bahkan selanjutnya juga, samanna ritu makalallaingi sineddinta narekko de tu mammaulu untuk Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olah kita itu merasa, ya, engka enetta. Seolah-olah perasaan kita seperti itu. Gangkanna ritu namunni naliwenni Rabiul Awal, kalau sekarang itu kan Jumadil Ula, ya. Tanggal 10 Jumadil Ula. Ya. Kita masih melaksanakan peringatan Maulid, Bapak Ibu. Karena memang hadirin yang saya muliakan, peringatan Maulid itu bukan hanya pada bulan Rabiul Awal. Tapi sitongeng-tongenna sininna ulengnge wedding mani ri mammaulu untuk ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, inilah yang menjadi motivasi sesungguhnya gangkanna ritu iwennie iperingati memang ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tu malebbi ke hadir. Seorang ulama tafsir yang bernama Imam As-Suyuti. Pura narampe makkeda, "Ma min baitin," degaga koromai seddi bola, au masjidin, atau seddi masiji, au mahallin, seddi onrong, quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yonroi mammaulukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa haffatil malaikatu ahla dzalikal makan. Sangadinna isalowongi iyatu onrongnge okko malaika-malaika'na ritu Puang Allah Ta'ala. Aga bettuangenna sining to malebbi ki hadir? Iyako isalowongi ko malaikae, berarti ijagai ritu ko malaikae. Sehingga narekko engka seddi bola nonroi mammaulu tauwe, maka insya Allah rumah itu akan dijaga oleh malaikat-malaikat Allah menurut Imam As-Suyuti. Iyatu nassabari Bapak Ibu, iyako engka bolata sibole-bole yammauluki. Inilah yang kita lakukan Bapak Ibu. Terutama narekko menre bola baruki. Ya. Ya. Ko menre bola baruki to mammaulu, mabbarasanjiki. Makkumoto ga ko Napaluppo. Ya, ko engka bolata baru, mabbarasanjiki, Budi. Ya. Magi to mabbarasanji, Bapak Ibu, supaya mabbarakka iyaro bolata. Supaya mabela setangnge. Supaya mabela anu mabbapi tau-tauwe. Karena hadirin saya muliakan, kalau ada orang yang selalu bersalawat, iyatu matau ladde tu setangnge maddeppe okko tu onrongi situ matongenna. Engka seddi ulama ritella Nazim Al-Haqqani. Makkeda anre gurutta iye, kalau ada orang yang selalu bersalawat, pada lona iyaro setangnge nitaki pada macangnge. Begitu gagasnya, begitu buasnya, sehingga matau itu setangnge maddeppe. Sementara ya ko to mammaulu ko ri bolata misalnya, to mabbarasanji itu kan selalu kita bersalawat. Iyatu nassabari Bapak Ibu, iya ko ibacani barasanji ko bolata, aja tosi di to mabbarasanji to. Apa biasa ya, dene wisa ko Penrang, komi kampung lagi kita biasa. Iya ko mabbarasanji ni Pu Imam, mabbarasanji Pu Kasarawe, simuto maccurita. Sehingga dena gaga salawat. Maccurita mani bawang. Harusnya Bapak Ibu, iya ko ibaca barasanjie, tenangki. Pada mutoi wenni, ko to mammaulu na tennani. Apa kamana na apa pantenna? Ya. Supaya hadirin saya muliakan, setiap saat kita selalu bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, de gaga bola masetangnge ko pura yonroi mammaulu, Bapak Ibu. Bahkan ada ulama mengatakan, narekko engka bola yonroi mammaulu, insya Allah de nanre api iyatu bola. De nancur iyatu bola, Bapak Ibu. Begitu hebatnya barakka'na sengnge maulukeng untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi ko masiji memang. Bahkan Imam As-Suyuti tadi mengatakan, namo onrong lain selain rumah dengan masjid, biasa te mattela-tela mammaulu. Itu juga hadirin saudara dijaga oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo nasabari selama engka kesempatan, selama engka kemampuan, engka ritu wattutta, sibole-bole tu iya maulukengngi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Bapak Ibu, iya ko yang maulukengngi Nabi Muhammad, jangankan orang Islam, tania lagi tau selleng narekko namaulukeng Nabi Muhammad, pasti lolongengngi barakka maloppo pole sesena Puang. Bahkan namuni kafere, Bapak Ibu, iya ko namaulukeng Nabi Muhammad tette lolongeng barakka iye. Kita lihat pekkogi carana tu Abu Lahab. Iyaro Abu Lahab tempona mate, rite ko silessureng lella Abbas, amurena mutu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Rite laleng tinro. Makkedai Abbas, aga nagaukekki Puang Allah Ta'ala okkotu onrotta? Nasewe masessaka makkukkuae. De nafajaka ritu calla. Esso wenni wanrasa-rasai kasi paccallangi makkukkuae. Tapi untung katanya, setiap hari Senin, iparingengi paccallakku, ipabebaska iyaro ko ase esso Senin sampai hari kiamat, Bapak Ibu. Lettu kiamat lino tungke-tungke esso Senin, de ricalle Abu Lahab okko lalenna kuburuna, bahkan diberi minuman. Iyana esso Senengngi minung si iyaro Abu Lahab. Makkeda Abbas, aga passabareng ifaffisauki calle kuburutta tungke-tungke esso Seneng? Nasiyaro nassabari puraka mammaulu wekka siseng selama kuburu. Kega wettu, Bapak Ibu? Kega wettu iyaro nammaulu Abu Lahab? Itu pada saat lahir Rasulullah. Engka iyaro atanna itulah Suwaibah Al-Aslamiyah. Lo pudangi Abu Lahab, makkeda, "Eh, Abu Lahab, salama leppuni tu nureta ritellae Muhammad." Iyaro tradisinna are riolo, Bapak Ibu, iyako engka ritu parengi berita gembira, itu langsung diberi hadiah kepada orang yang memberi berita bagus itu. Iyaro Halimatus Sa'diyah. Ya. Sehingga apa yang terjadi? Iyaro essoe langsung namerdekaka Halimatus Sa'diyah, nafaffaje mancaji ata atau seorang hamba. Anda bebas sebebas-bebasnya sekarang ini. Nasaba mario ritu jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan oleh Halimatus Aslamiyah itu. Ya. Jadi, Suwaibah itu ya, maksud saya. Sehingga hadirin saudara, inilah yang dilakukan oleh Abu Lahab. Namaulukangi Nabitta tempona bunga jaji dengan memerdekakan seorang hamba. Iyanaro nassabari tungke-tungke esso Seneng, iparingengi paccallanna ri laleng kuburuna sampai hari kiamat, Bapak Ibu. Sehingga wedding bandingkan sibawa idi maneng ke hadir. Makkeda iyaro Abu Lahab siseng memang maulu tungke-tungke esso Seneng iparingengi paccallanna ri kuburuna, Bapak Ibu. Nah, kira-kira idi wekka siagani mammaulu? Mapa digapa di? Apa biasa ko engka tau mammaulu jokka ki kuro? Engka tau mammaulu kuro mai jokka siki. Dan biasanya dalam satu tahun itu bukan hanya satu kali kita bermaulid, tapi selalu dan berkali-kali, Bapak Ibu. Jadi narekko Abu Lahab tania tau selleng, kafere iyaro nammaulu Nabi Muhammad kasisa dibebaskan dalam kuburnya setiap hari Senin, apalagi bangsana idi ye, yang beriman kepada Allah, mateppaki ko surona Puang Allah Ta'ala dan berulang-ulang bermaulid, maka insya Allah lebih banyak lagi yang akan diberikan oleh Allah kepada kita semua, Bapak Ibu. Insya Allah. Ya. Sininna tu malebbi ke hadir. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu lahir pada tanggal 12 Rabiul Awal dan meninggal dunia pada tanggal siaga? 12 Rabiul Awal. Iya mutoro. Samanna taba-taba. Iya. Jadi hadirin semuanya, itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir tanggal 12 Rabiul Awal, hari Senin. Iya motoro tanggalae, iya motoro essoe, nonre lele pammasena Puang Allah Ta'ala Nabitta. Di tanggal 12 Rabiul Awal juga dan hari Senin, iya toro nonre rewo ipammasena itu Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Iyena nala dasar tomatoatta, makkeda iyatu biasa tauwe, rata-rata iya mototu esso nonre jaji, iya mototu esso nonre rewo ipammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya itu, Ibu, oh, Ibu, iyako esso ajajingetta, hati-hati. Magi tu hati-hati, Bapak Ibu. Jangan sampai hari itu hari kematian kita juga. Iyatu nassabari narekko esso ajajingetta, jangan ki sembarang kita lakukan. Apa engka wita makkukue berkembang di masyarakat. Iyako nadapi esso ajajingenna, satu malam itu de napaja makkelo maddangdu kiri kanan. Wah, ini ada berkembang lagi sekarang. Ada orang bertanya, makkeda aga napogau koro, macerana sedih, maraja maneng anakna koro. Asa melo kapang mappabotting, nasa de gaga pole madduta. Aga pole napogau, nasa melo ulang tahun. Bah. Jadi mabuk, seolah-olah mabuk ya Rasul, Bapak Ibu. Padahal hari kelahirannya. Yang kita khawatirkan adalah jangan sampai hari itu kita meninggal dunia, anu masalah ipogau. Anu dena makanja ipogau ijama. Kemudian kita meninggal dunia, aga naseng tauwe, naseng we mattengngangi tu gare joge na mate. Kan banyak di video-video tuh. Baru-baru ini, Bu, kita lihat ada perempuan yang senam, massenam iyaro langsung mate. Gaga passenam ko. Hati-hati. Apa de tu nappa tanji malakul maut, doko jolo seni baju senamu, nappa upakanjaki pangattamu, ndak seperti itu. Namo ko ki tengngana lapangengnge, namo ko ki asenna panggungnge, iyako meloi pole malakul maut, degaga tahangenna. Makanya tu kaya rita ye biasa, tomatoa orane makkelo yasenna panggungnge langsung mate. Langsung mate. Jaga pakkelo kue. Ya. Tak biasa tu, nasaja ni mala pakkelong, ko mala kolektor ya apa, kan rusui. Ya apa, charteri. Tomatoaku biasa, tapi dia kok apa penra dah. Engka. Tomatoa. Iya, ko engka tomatoa menre makkelong, goraki. Aga tapau? Makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kasi magi na tomatoa apa napacallia-lia. Melo ko poso. Poso ammani hadirin sebenarnya, matteru kita rumah sakit, de engka to sadar, langsung mate. Jadi Bapak Ibu begini, ya ko nadapi esso ajajingenna anakta, wijatta, Jangan ki mapesta. Aga pale, tapudangngi anakta makkedana appuasangengngi esso ajajingetta. Karena Nabi begitu. Kan kita kan mencontoh Nabi kan? Iyaro Nabitta naku nadapi esso ajajingenna napuasangengngi, Bapak Ibu. Makanya itu setiap hari Senin beliau puasa. Pura tanai ritu Nabitta, magi tuli mappuasaki yakko esso Senengngi. Aga naseng Nabitta, "Dzalika yaumun wulidtu fihi." Hari itu saya dilahirkan. Saya bersyukur kepada Allah, gangkanna wappuasangeng iyaro esso ajajingeng. Olehnya itu, Bapak Ibu, ajarkan kepada anak-anakta, makkeda anak, aja nanti melli kue tart, nappa takkira tangasso, ataupun kalau kita mau de' namarigaga, elli muki beppa. Iyaro beppa mallebu ero da, kato model makkoe, atau ya, beppa ga sisenna naro, kue tart di, tapi bolu moi tai lalenna. Idampulumi anu, aga senna ro. Iya, gula. Iya. De'na marigaga melliki makko, tapi tabudangngi anakta makkeda na limuki. Tapi arwai pi matu nappa takkira, tapotong itu kueta. Tapake buka puasa narekko purani mappuasa iyaro esso ajajingetta. Sampaikan pada anak kita begitu. Aja nanti mattiup lilin, panjang umurnya. Tapuasangngi, Bapak Ibu. Bahkan yang paling bagus itu, ini tomatoanna tapuasangngi anakta. Iya, ko meloki mita berhasil anakta, rutinkan itu appuasangengngi esso ajajingenna anakta, insya Allah. Tita anakta matu lolongeng deceng. Kada gakko itu mappuasangeng esso ajajingenna anakna. Depa. Ai. Madodo. Tapuasangengngi esso ajajingenna, Bapak Ibu. Misalnya esso Senin najaji anakta, appuasangengngi esso Senin. Jaji narekko pitu anakta, tapattungkani seddi esso Senin, seddi esso Salasa. Nasepekko ri balik ko dua esso Salasa. Wah. Asai mareppa kaya de' nulle mappuasa tungke minggu. Jangan maki setiap minggu, Bapak Ibu. Boleh satu kali satu bulan. Atau satu kali satu tahun. Iyanaro esso hari ulang tahunna, apa rata-rata tu anakta ulang tahun berapa kali satu tahun? Kan satu kali gitu? Nah, tassisenna sitaung tapuasangi iya manenna ritu anakta, Bapak Ibu. Jadi misalnya engka anakta dua esso Salasa jaji atau esso Senin, dua anakta jaji esso Senin, satu kali dalam satu tahun itu bisa kan? Minggu ini untuk anak pertamaku, minggu depan anak keduaku misalnya. Iyanatu nassabari, Bapak Ibu, namega anakna te berhasil nasaba karesona tau dua pajajian. Nasaba iyatu ananae, Bapak Ibu, de nayammanakeng bawang. Apa engka to tu biasa tomatoa nemmanakeng bawang anakna. Ye purani manakeng ne, de najampangi, padahal diri saudara iyatu ananae de nawedding yassisi lalong. Agi yassisi lalong, Ibu? Biasa ki mita sisi. Ibu, sisi katu biasa korawengi. Terbang berombongan. Biasa tama ko mantai di sisi. Sisi lalo, betulna sisi lalo. Kan begitu. Jadi itu sisi lalo dua werekkada. Sisi Lalo. Nah, makkedaki sisi lalo. Oh, begitu. Magi nakkeda to riolo sisi lalo? Aja muassisi lalo, betul aja mufada sisi ko laloi. Magi ro sisi bapak ko laloi? Tidak ada bekas yang ditinggalkan. Degaga batena ko wijanna, iya ko makkiwija-wijai. Wedding jaji mega anakna, mega wijanna, tapi dega gunana. Maroca maneng ko engka ero anakna. Mancaji sussami, hadirin semuanya. Jadi dega gunana, hadirin semuanya. Mega mampu wijanna. Magi nasisi lalo anakna. Padahal, hadirin saya muliakan, itu harus diantisipasi. Jadi salah satu carana, ya ko meloki mita berhasil anakta, insya Allah ke depan nanti, rutinkan appuasang-puasang ritu esso ajajingenna. Insya Allah, tita matu anakta berhasil. Makkeda tauwe, kanja'na anakna yanu berhasil maneng. Oh, de' nakko bawa tu, pasti engka nagaukengngi. Pasti engka ritu usahana tu matoanna. Gangkanna iya tu anakna berhasil. Ya. Yang kedua, ko meloki mita berhasil anakta, Ibu? Oh, Ibu. Assidekkangengngi anakta atas nama anakta sendiri. Aja na tu dasetta mi tu matoai patama. Khususkan sumbanganna anakta, pattungke asenna anakta. Yakko lima anakta, lima amplop. Anak pertama ini namanya, anak kedua, anak ketiga, empat, lima. Khususkan, hadirin saudara, sumbangatta untuk anakta. Insya Allah, iya tu matu anakta berhasil. Masempo dalle. Kemudian ilatih memang anakta, de masekke. Ilatih mabessa anakta. Saba marejjing to tu ko makeddi anak-anak e. Dega poji tu. Apalagi ko anak dara. Nengka anak dara makeddi e. Pada salah. Wabillahi taufiq hidayah. Latih anakta, Bapak Ibu. Pangka tu anak-anak maka keddi, maka sekke. Makanya itu, Bapak Ibu, iya tu narekko yakika anak-anak e, magi rititappo wiluwa'na, kemudian itimbang siba ulaweng, nainappa yassidekkangi, itu latihan terhadap anak itu untuk mabessa matu mabbere narekko tu maraja malampe sunge'na, insya Allah. Cuma kendalana, mega pabesara narekko natappo wiluwa'na anakna tauwe, napatamai okko lalenna kalukue. Makko metoga ko lapalopo. Yakko pura natappo wiluwa'na anakna e, kegi nataro wiluwa'e? Napatamai koro lobanna iyaro kaluku loloero. Padahal, hadirin saya muliakan, iya tu uwaena kalukue meloi famimmireng matu anak loloe. Tania onro wiluwa, tania gemma, tania. Makkeda pegasarae, kenro pale taro na dega taro lai. Makanya idi ibu e tabe, idi ibu-ibu e, tapasideppe koro kalukue sibawa kaca kosong, kaca rakko, atau canteng, cangkir, dan semacamnya. Ketabe Pu Imang, engke kaca onronna wiluwa'na nanae, matu kupure tappe. Iye kalukue mele mati pamimmiri iyaro anakta, anana ero, iya kikaero. Tapudangi iyaro pegasarae. Jadi misalnya ko lojeng-lojeng lampe, Opal, aku nero sideppena kan, tataroni ero cangkiri atau kacai. Nah, ini ko wasarae koro matu tapatamaro. Supaya hadirin sebenarnya wedding matu iyala iyaro, ifasigau matu sininna wiluana anatta, nasaba sikanja-kanjanya tu anak ibu, ipaccappu iyaro wiluana iunci. Saba iya tu anak-anak'e wilua pertamana, rambu pertamanya itu engka virus-virusnya yang harus dihilangkan. Iyatu nasabari hikmah mai nasuro Nabitta goncingi wiluana anatta, karena di situ ada virus-virus sesungguhnya yang harus dihilangkan. Nah, iyanaro mati pertama ni koro ri kacaero. Lalu kemudian Bapak Ibu, iyaro matu waena kalukue ko pura igonci wiluanna, ananai pamimmirengngi ritu iyaro anak loloe. Aga gunana Bapak Ibu? Supaya malemma matu berengkadana anakta ko mabberengkadai. De na makeddo, de na mewa, de na apa, engka tu mabboko-bokonya tu suro nanai. De gaga nengkalinga, maggeng bawang. Asa indo na pusing mita na, de sisa nengkalinga ada. Iya ko mette tadi apa aku pesse. Maka jawi rikkadana. Nah, tapammimirang macam ni hadirin semulia ke Tuhan anta. Dulu itu, naseng ri gurutta tu panrita riolo, wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu karoma napake pammimireng anak-anak iya kubur jaji. Tapi nasaba riolo ko mai kampotta marejji yaseng karoma. Tempo pato mita karoma riolo Bapak Ibu. Iya pato mita ko engka to pole haji riolo. Itu pun tassipolotami. Nasa yang penting kabarakkana, saya taroni tassipolotana. Kalau sekarang bagus, banyak dijual. Di Alfamart ada. Tapi riolo masussa, sehingga mappikkiri to riolo to panrita makkeda aga wedding sellengi karomae pada-pada egana gunana, naruntu jawabanna. Makkeda, oh, cocok. Kaluku. Saba iyaro kalukue makkiguna maneng, Bapak Ibu. Mappammula urenna lettu cappa'na corri'na, yaseng makkiguna maneng, iya. Degaga lo salah. Ayenaro nala to riolota, nalani tu napake untuk napemmimireng iyaro anana ero. Supaya makanya werekkadana macenning iyako mabbicara manyameng yangkalinga. Apa engka tu anana we kanja'na yangkalinga. Tertarik maneng tauwe, maka niga ana iyaro accana we werekkada. Tapi kungka anana makeddo, makalleba tena bicara, maka tau niga ana iyaro maka jawab tena bicara. Kan begitu. Nah, pertanyaannya adalah, niga pamimmireng ananae makanja? Tempona tu Nabitta alena langsung. Sehingga makkukue de gaga Nabitta, pewaris Nabi yang disuruh. Bettuanna kongka ke panrita, ko tu mapanrita-panrita, iyana tasuruh pamimmireng anakta supaya insya Allah malemma werekkadana matu ko tu malampe sungana insya Allah. Ko massikolai matu anakta ipuji maneng ko gurue. Magi tapuji anana soe kanja'na ko mabberekkadai. Mancaji pejabat matu ipuji ko masyarakat. Upuji nana naseng punggawa kuro. Semagi nasoe kanja'na berekkadana. Namuna sedegaga narikki, manyameng to sedipinati. Apalagi narekko narikki embere lima. Manyameng pinati. Kan begitu ya. Nah, jadi sininna tu malebbi ki hadir itu Nabi ya. Ya. Olehnya itu Bapak Ibu, saya kembali tadi ini bahwa iya ko nadapi esso ajajingenna anakta taparingerangi, eh anak aja mammaling-maling. Fakanjaki finadimmu, fakanjaki paringerammu na. Esso ajajingemmu je, bahaya. Biasa lalo nonri mate tauwe. Aja lalo mupugau masalah. Sampaikan kepada anakta. Sebab magi dasarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Kemudian, wenni ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab itu Nabitta sebenarnya sipacceddekeng itu taman wettunna subuh najaji Nabitta. Depa nasempa passubu tauwe, atau depa natama subuh, karena waktu itu depa nasempa subuh tauwe, ya. Jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamnya itu, Bapak Ibu, ulama kita mengatakan lebih afdal dibanding malam Lailatul Qadar. Malebbi iyaro wenni ibanding wenninna Lailatul Qadri, Bapak Ibu. Magai, aga alasanna tu panditae? Makkeda iyaro Lailatul Qadri nassabari engka, nasaba engkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya degaga Nabi Muhammad, degaga Lailatul Qadri, ndak ada itu Lailatul Qadri. Jadi iyaro nassabari, Bapak Ibu, malebbi iyaro wennie ibanding wenninna Lailatul Qadri di uleng Ramadan. Itu luar biasa nabolei Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dirahmati oleh Allah, rata-rata narekko mammaulu tauwe, pasti mega makkunrai hadere. Termasuk wenni. Uwita urane, cedde ladde. Makkunrai itu alhamdulillah luar biasa. Atau mega metto ga makkunrai kelapa lopo ibanding urane. Hah? Nasaba mega makku jumai. Tapi sebenarnya, Bapak Ibu, bukan hanya di sini, di mana-mana. Asal engka yonroi mammaulu, mesti mega makkunrai ibanding urane hadere. Aga passabar, Bapak Ibu? Ternyata itu, magi namegangi makkunrai hadere ibanding urane, nasaba de nagaga cau rio itu, nasaba jajinna Nabi Muhammad, iyanatu makkunrai hadere sebenarnya. Magi na mario ladde makkunrai, Bapak Ibu, jaji Nabitta? Nasaba Nabitta passalamai makkunrai sitonga-tonganna. Nasabari Nabi Muhammad mancaji malebbi idi makkunrai. Dulu ndak ada, pada zaman jahiliyah ndak ada nilainya. Bahkan wanita pada saat itu tusyaqqu saniyatuha, ibata-batangi itu makkunrai riolo, makkeda tau muga ro makkunrai atau tania. Itu kan dulu begitu. Itu nasabari magi nauno anakna tekko engka jaji naluru makkunrai, langsung nauno, langsung nakubur hidup-hidup, nasaba nakasirisengngi. Magi na masiri tomatoa, nasaba de gaga angkena makkunrai wettuero. Ndak ada itu. Yang ada nilainya adalah laki-laki. Ya ko engka anakna tu jaji urane, alhamdulillah. Ya ko engka anakna jaji makkunrai, liwa sirina. Mabolo iyatu tappana oranewe yakko engka makkeda jaji anakmu naluru makkunrai, begitu malunya, Bapak Ibu. Nasaba de angkenna. Iyatu nasabari ko dena le perang sirina atau de pajajianna, nauno sisenni aro anana. Uno bawani ko anana, de gunana, masih dibaki mita. Itu dulu, Bapak Ibu. Sebelum lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tempona jaji Nabitta sallallahu, engkana Nabitta sallallahu alaihi wasallam tiwi ajaran agama. Alhamdulillah, makkunraita makkukkoe mancaji malebbi. Engkana mancaji lurah, engka mancaji camat. Kega camat makkunrai ko Pinrang? Ada yang menjadi bupati, ada yang pernah menjadi gubernur, bahkan ada yang menjadi presiden, khususnya di Indonesia. Magi nawedding makkoro, Bapak Ibu? Karena terangkat nilainya nasaba engkangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga makkokkoe, Bapak Ibu, tabbaleni, tabbale keadaangnge. Yakko engka jaji anakna tauwe naluru makkunrai, aga napau? Makkedai, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Minimal 50 juta. Wampanaina. Monri penasa 100 juta mati itu. Apa iya tu wampanai makkokkoe? Ya. Kabiasa ko pang Sidrap, wampanaina 1,5 miliar. Egana ro, ya. Ternyata itu uang kalau 1 miliar itu berat itu. Tanah itu. Ada keluarga itu bekerja di bank itu, banyak semua. Tanah itu. Berat itu. Jadi biasa mega wampanaina tau. Cuma disayangkan nasaba iyaro uang maharna, asenna uang maharna cedde'mi. Padahal sebenarnya itu mahar penting. Iya tu mahar, Ibu, iya ku engka tau melo berusaha. Naluru uang maharna pake berusaha, insya Allah berhasil itu matu usahana. Uang, tapi bukan uang panai. Sompana, maharna. Berhasil itu matu, sukses itu matu jama-jamanna, iya ko iyaro nala modal awal. Jadi, ko meloki berusaha, Bapak Ibu, idi Bapak e, tapi idi Bapak e. Ko meloki berusaha, meloki mappammula jama-jamang, alai illau madeceng-deceng ro maharna beneta, nappa tapancaji modal awal, insya Allah sukses itu matu jama-jamatta. Jadi, dena wedding yala bawang. Dena wedding langsung yala. Nasaba magi, Bapak Ibu, iyatu maharna bene appunna simatana ritu makkunraiye. Tidak ada haknya suami. Makanya itu kalau ada terjadi misal perceraian, itu mahar tak boleh bagi. Nasaba magi, appunna simatana iyatu makkunraiye. Jadi tabe Ibu Bapak, iya ko engka jama-jama elo tapammulai, tali modal iyaro maharna beneta, ilo madeceng-deceng halalana. Ko meloki mita sukses matu jama-jamatta iya. Nah, yang menjadi persoalan, bangsana idi tomatoae, engka mupi ga iyaro maharna beneta lettu iya wennie. Naseng malolo-loloe lagi de' gaga. Apalagi macoae. Naseng kegi lo naseng ayo pura balu. Pura manu balu. Magi na masija cappu nasaba cedde memang mi. Harusnya Bapak Ibu mega-mega mahar makanja supaya engka matti pake mammodala. Bahkan iya ko engka salah sewwatta malasa, suami istri misalnya engka malasa, ambil itu maharna beneta, tellaui untuk tellu tapake mangelli pakkura. Insya Allah ulama kita mengatakan masija saula sada iya tu. Nah, cuma tabe saya ingin ingatkan pada kesempatan ini, makkeda engka tu tradisitta idi Ogie terutama, iya ko mappenreki mahar rata-rata engka seperangkat alat sholat yang di dalamnya ada Al-Quran biasanya. Kega Quran biasa ko mappenreki mahar seperangkat alat sholat. Kan ada Al-Qurannya tuh? Nah, saya ingin menyampaikan begini. Ada ulama kita mengatakan begini. Aja mupake Al-Quran mancaji sompa mahar. Aja tapatamai iyaro Al-Qurangnge mancaji mahar ko beneta. Tapi siapa tahu engka melo mappakuti macawe-cawe iye. Ingat bahwa nappasengeng to panrita makkeda aja tapancaji Al-Qurangnge mahar ri sesena ro makkunrai. Magi Bapak Ibu? Iya kipancaji mahar itu merendahkan sebenarnya Al-Quran. Napakariawe Akorangnge nasaba iyatu mahar sitongenna Fangellinna, ellinna iyaro agaga cedde ko makkunraie. Tapahammo? Iyaro ceddero. Nah, aja si takkeda agi iyaro ceddero. Aja ni oh. Nah. Itu kan hadirin semuanya, kalau Al-Quran dibandingkan dengan itu, terlalu rendah hadirin semuanya Al-Quran. Mariawa ladde onronna Qurangnge iya ko melo pake mangelli iyaro ceddero. Jadi ulama kita mengatakan aja tapatamai mancaji mahar, tapi kalau kita mau memberi senang pabbere hadiah ko beneta boleh. Namu lima de nama dia. Tapi aja tapancaji mahar. Jadi makanya Ibu, tapi siapa tahu engka melo mappabotting urane anakna matu iya macau-cau tunna. Aja tapatama nasero ambe urta tu panditai akorangi mancaji mahar. Tapassala iyaro makkeda magi tapata aja de dipatamai melo tu pancaji hadiah ko benena anakku iya. Tania mahar. Ya. Nah, itu Bapak Ibu saya muliakan. Nasaba rata-rata tadi dengan mahar sebuah cincin emas dan seperangkat alat sholat dibayar tunai karena Allah. Tapi di situ ada Al-Quran. Jadi tapassui Al-Qurannya, tapassala onronna, khusus hadiah nanti untuk perempuan itu bukan jadi mahar. Sininna tu malebbi ke hadis kemudian. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada saat lahir itu langsung dibawa oleh neneknya tama ko masjid di Masjid Haram. Aggura maloppo ye. Ya, kita lihat bagaimana Nabi. Kita kan mencontoh Nabi. Aggura maraja iyatu sitongeng-tongenna, makkeda ko engka anakta madenni jaji, tempat yang paling pertama kita bawa anakta setelah keluar dari rumah sakit, misalnya ke puskesmas, adalah masjid. Aja jolo nangka tapanroi patama anakta sangadinna masiji jolo. Itu pesan sesungguhnya. Pesan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui gauna nenena, makkeda ko bunga jaji anak'e, jangan dulu dibawa ke mana-mana, sangadinna ko jolo masiji pertama. Aga gunana Bapak Ibu? Supaya matu anakta insya Allah cinta dengan masjid. Tenri suro na lo mabberjama ko masjid, tenri teddu ko subuh na moto lo mabberjama ko masjid. Karena memang latihannya seperti itu, Bapak Ibu. Dia ko engka anakta jaji, Bapak Ibu, kaya ko melo jaji anakna. Nasedena gaga iya pensiunna. Labo ni. Anakku mani. Eppoku. Ah, cocok. Ya, ko misalnya engka anakta atau mungkin sementara di rumah sakit sekarang tu puskesmas, ya ko matu melo ni rewai bolata, kasih singgah dulu anakta di masjid ini atau masjid terdekat dari rumahta. Kami namacawe pole bolata. Tapalepa jolo anakta. Pancaji masjid e onro pertama nonre tama anakta, Bapak Ibu. Supaya matu anakta insya Allah pada-pada Nabitta tiduruna lo mabberjama ku masjid. Tapi aja na indo'na patamai, nenena makanja. Magi na nenena? Saba iyaro nene dena nahalangeng. Iya ko indo'na dena wedding tama ko masjid e, karena biasanya 40 hari baru bisa masuk masjid. Ya. Nenena. Pada Nabitta nenena tama ko masjid. Jadi nenena tama ko masjid iyaro anak-anak. Tapatama ko masjid ta, sampai kepada anakta, "Ya nak, inilah tempat yang paling mulia, nak. Ko melo ko berhasil, lino lettu akhirat, atinulu kita ko ina makkasiwiang sesena Puang Allah Ta'ala." Makkeda kitu kapang nengkalinga mogaro ananengke pulangi, nengkalinga. Karena anak itu, Bapak Ibu, panca indera yang paling pertama berfungsi pada saat dia lahir adalah pendengarannya, telinganya. Itu nasabari, ya, ko engka anak jaji kan diazankan. Kenapa diazankan? Karena dia mendengar. Coba ada de naringkalinga ananae, de gaga guna-gunana ibangnya tu ananatta. Tapi ini ada pesan juga, makkeda, iko engka anatta jaji, jangan diwakilkan. Sering saya sampaikan bahwa aja tabbakilkan anatta ibakko tauwe. Iyatu biasa maderi engka anana matojo ati, cemmaringkalinga ada, saba magi wedding jaji tania ambo'na bangi tempona jaji. Niga bangi nasaba bali bolatu. Sisenna lette bali bolana lo Sidrap wide nagaga nengkalinga ada. Nalulu maneng tau. Napadiri maneng tau. Magi de niga no rimetau. Niga no rimetau. Iyaro pangi tempona mujaji. Iya ko meloki lolong aslinna di sebenarnya ambo'na sendiri dan lain tasuro pangi supaya metau ko tomatoanna. Pak maka tu raja kungkanana tu lain men metau. Engkamu ambo'na indo'na dega nengkalinga adanna. Jaji, ini anu nassabari, ko melo jaji anata, lati-latihan memang ni mabbakko masijie. Kemudian di panitia masijie, kadarenga jauh kesempatan siminggu. Ilo memang di bassubu. Apa ya nanti bassubu aslina. Paya kongka to matinulu mabbassubu aslina, dapat bangi itu aslina itu. Karena tidak mudah dilakukan. Ya, apa tu bang mangaribi magampang malomo, bisa magampang. Loro biasa-biasa, asar juga biasa-biasa. Tapi kalau subuh hadir sebenarnya itu yang susah. Tapi ko engka sanggup manennung mabbassubu aslinna itu pabbang itu ya. Nama dari apa tu engka pabbang namu alena de tu aku subuh. Terpaksa imang-imang jama kasi. Degaga nasesa, imang-imang kasi. Alena bukkai pintunna masijie, alena masserring, alena patuki passe lampunna masijie. Alena mana kasi, alena kama, alena marima. Paccikuru. Itu nasabari ibu dena wedding iyangga mariawa imangnge. Tapakalebbi lalo imatta saba iyatu passalamaki lalenna seddi wettu pole segi dosa. Saba ko dena berjamaah lalenna tasseddi wettu madosa manengki ditappakammoki. Jatu nasabari pakalebbi imatta. Aja tacorobiang imangnge. Pakatotu we nanennaki manna. Magi nanennaki manna, terlambat cedde. Engka gau, engka acarana masyarakat e. Tette asera. Liwa mani tette asera nangka kuima. We, manna na talagalu di bola-bola. Nasattoga nasa kuima di ko dulu. Macomi mani je salli bawa ni nasio. Sisenna baja hadirin sunna kangka si acara. Wah, masih jangka. Tette asera jadwalna, napi setengah asera ka ditunda. Kuima. Makkeda si punna bola tu nasa kuima de ku ceppa. Depa tu sadiang kani. Wah. Jadi itu imangnge maju kena, mundur juga kena. Padahal hadirin sebenarnya imam itu adalah pewaris Nabi, Bapak Ibu. Sebab itu Nabi ta imam. Jadi nigi-nigi pakalebbi imangnge, napakalebbi Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu nasabari ko engka hajat, engka perlu, tajempu madeceng-deceng imatta, Bapak Ibu. Oh, Ibu. Tajempu imatta madeceng-deceng, ko engka otota, oto tapake jempu Ibu Imang. Aja na motoro tasi. Pakatutu majjempu imang motoro tasi napake. Weh, teni Ibu Imang naseng ke dulu bayi. Lutu-lutu sokko na lolo liba. Apa motoro tasi napake? Sennarewa di bolana. Engka neppona, ne, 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 nasai, dega nene makkokkoe, luttu mana gagai. Aga naseng pappala majempu. Nuang pelokna tendetto. Jadi, iya ko engka otota Alphard, tajempu Alphard imangnge. Aja na artis emmi na ya Alphard tapake. Iya ko imang motoro rongko-rongko. Iya ko artis, weh, oto kanja napake. Padahal iya ko melo ki bandingkan antara imam dengan artis, tega malebbi, Bapak Ibu? Imam atau artis? Tongeng. Aja boleh-boleh bilang. Bettuanna tapakkeonrong imangnge. Cuma hadirin semuanya, idi tosi imangnge narekko meloki napakalebbi jamaata, masyarakatta, dudukkan, posisikan diri kita sebagai imam yang sebenarnya. Apa engka to tu imam samanna lalu fede nama kena imam. Maddomingi tauwe. Katoi. Mayoke ri tauwe. Ih, alena. Imam tagana siapa? Ko imam ya. Ah, tapi dega ko penra. Dega ko penra, insyaallah. Mani di mana imam iko me? Dega aga kesa domeng. Ya. Mabbissa motoro, wih, masura ponce ku imam. Wah, na jalan raya, di mana tau e? Imam dia nasi mana dia? Wah, jadi sehingga bagaimana orang tidak menghormati karena ini motor nasabari, Bapak Ibu. Jadi posisikan kita. Nah, kita kembali tadi ini. Jadi, tabawa anakta tau ku masjid supaya muddani atau anakta ku masjid, insyaallah ku maraja matu. Contoh Nabi. Contoh Nabitta. Agi-agi to nanae onro pertama, onro pertama yang ditiba anakta itu nanti berbekas dalam hatinya. Selalu dia senang dengan tempat itu. Iya ko masjid pertama, napuji masjid. Iya ko kubur pertama, napuji kubur matu. Iya ko Alfamart pertama yang ripatamai, insyaallah degaga onrong kaminang makanja nita anakta sangadinna Alfamart. Namo matinro iya ko lali yolona Alfamart talinga. Apa itu mana anu itu nak tempat anu itu orang mati. Nabelle anak. Padahal isu ke Alfamart dia. Ya. Aja lalo tabelle anakta, Ibu. Oh, Ibu. Ko millau ya gaga anakta lagi tabelle, millau duit, jangan dibohongi anakta. Pak biasa tungka belle anakna. Mama, uang, saya ndak ada uang, habis. Sesenna lo mammaulu indokna, tama anakna ku kamarae. Nalolongeng lima dui cella okko lamarinna indokna. Ah, cocok naseng iye. Dui tedding iye, dega punnana. Apa makkeda mamaku tidak ada uang? Ah, berarti ini uang. Dega punnana iye. Tadi nala hadir semua, apa capu-capu. Natraktir maneng anggotana melli sobai. Cappu ro 500. Kan indona rewe, "Mak, nak, kegi duina mama koe?" Naseng, "De wita mama, dappa nakalia uangta." Engka naseng kone 500, sebbue utaro. So, iya ko dui 500, iya malai. Magi walai? Tania duina mama. Apa makkeda mama onna, tidak ada uang. Habis. Ah, berarti dui tama mi mulai. Kesasar dui. Ai wala siso. Ai na baca ucap. Ah, jadi hadirin saudara, jangan membohongi anak. Ya, ko degaga dui untuk belanjanya anakta, tabudai makkeda, "Nak, ada ji uang, tapi bukan untuk jajanan." Elo ko, elo doko, nak. Barangkadali na oresi pi matu jajanan seterusnya. Sininna tu malebbi ke hadir, kemudian seterusnya. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hidupnya itu tidak pernah ada orang yang luka hatinya dengan perbuatan dan ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba magi tu Nabitta, jangankan manusia, Bapak Ibu, binatang pun itu dijaga perasaannya, hadirin hadirat. Apalagi ko tau. Jadi itu Nabitta namo olokolo najaga tu perasaanna. Tega buktina, engka Nabitta tu cokinna kan? Namanya Muisa. Iyaro jubana Nabitta engka-engka itu napalennai, tapi tiba-tiba ro cokinna menre koro matinro. Pamakko tu culena cokie. Biasa engka gaga te palenna, tappa menre kuro matinro de. Sama dulu itu. Na melo ni fake massempajang ri jubbae, depa natalinga ri cokie. Nabitta de namelo solangi pededdinna ero olokoloe. Sehingga Nabitta male goncing. Goncing na goncing maccedde ko sideppena cokiero supaya wedding nala ero jubbana tanpa mengganggu tidurnya kucing itu. Batena Nabitta jangi perasaanna padanna ripancaji, ya, padahal olokolo mi Bapak Ibu. Cobana kapa idi Ibu, kongka jilbab sisesata atau Dian Risti, ya, atau LS. Semanetto. Apa biasa tangka tak gatu-gatu ke boleh jadi semerena. Ya. Kemudian maloppo ki na kan, jadi nabi bilang, "Ih, Dian Risti." Oh, LS napa? Atau sisesa. Yang apa ya, yang sisesa. Pura setrika madeceng-deceng. Kemudian pallebba, kan biasa tu pallebba jilbab pura setrika supaya nama jemmu, kan? Wah, engka cokita mede koro matinro. Melo ni fakir mammaulu, matinro mupi cokie. Kira-kira Ibu, jujur ki, Ibu, aga tagaukangi cokitta? Nah, nasede. Malam itu kita goncing. Aga pada tala. Pasering. Na 13 pasering kutala. Engka coki de konya. Melo pake ka terus melo matinro. Bappa siso. Maladde memang beda dengan Nabitta beda. Apalagi manusia, Bapak Ibu. Sepanjang hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, degaga ati malo luka perasaannya gara-gara Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak najaga Nabitta perasaanna. Riolo engka tu dari sinna sampai riolo Bapak Ibu pujaji anak-anak natilo Nabitta mangolo untuk iye Pak, iye sabar-sabar ko Nabitta. Jadi dulu itu begitu juga, ko engka anak-anak tu madenni, nati mangolo ko Nabitta supaya lo doa ko Nabitta, sabar-sabar ko Nabitta. Engka na biasa sahabat natiwi anak-anak. Mattengngangi Eva ko Nabitta, we, teme mana iyaro ananae. Basah itu bajunya Nabi sampai ke bawah. Saba depa gaga pampers wettu ero. Depa gaga. Mafica bajunna Nabitta lettu yawa. Engkani indo'na lari taposo-poso langsung nagette ero anakna. Makkeda Nabitta, "He, silessureng, Ibu, jangan ki langsung tarik anakta. Tassekke matu finaddinna, metta tu pasau, yaku naseng bajukku ye, yaku purani tu uwissai, purani usessa, selesai ni persoalan. Tapi atinna tu nanae, belum tentu siminggu wedding sau, Bapak Ibu. Karena hati itu susah. Ah, itu nasabari aja lalo nangka malomo kiritu talo atinna tau. Iya. Aja talo atinna tu perasaanna tau. Iya. Namu sibenciki aja taloi, pagatu cacca tu sipa'na aja taloi perasaanna. Iya. Apa sijajana tu tauwe kako decenna. Firaun sendiri, Bapak Ibu, Firaun. Tapi, Bu, iya ko makkedaki Firaun, pasti bayangan kita adalah orang paling jelek, kan? Ternyata, hadirin, sebenarnya Firaun itu ada kelebihannya. De namajamana iya tu napogau Firaun. Salah satu kelebihannya Firaun itu adalah adil dalam pemerintahannya, kemudian kedua, mabessa ke masyarakatnya. Itu nasabari Nabi Musa alaihissalam pura napoda Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, kaifa amhaltahu?" Magi tataro monro Firaun, hancurkan secepatnya itu Firaun. Apalagi naseng alena Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De ulle callai Firaun, nasaba magi engka dua kelebihan yang saya suka pada dirimu." Aga iyaro? Pertama al-adl, yang kedua adalah as-sakha. Adil ko tengngana masyarakatna, yang kedua mabessa. Kurang lebih 100 juta masyarakatna iyaro Firaun selalu diberi makanan, Bapak Ibu. Tuli nareng nanre, tuli nareng makanan iyaro masyarakatna gratis. Gangkanna hadirin saya muliakan, makkeda Puang Taala, de naulle ucala, de ucala itu Firaun silalo-lalona Musa. Iya. Karena dia punya kelebihan. Sehingga iyatu Firaun 400 tahun umurnya hidup di dunia, de nakkeda malasa namun kasih. Satu kali pun hadirin saya muliakan, de nakkeda malasa. Ceddi bawang kekuranganna Firaun, dia mengatakan, "Saya adalah Tuhan." Iyaro solangi sitongenna iya. Tapi engka to panrita makkeda, seandainya Firaun pura malasa satu kali saja dia sakit, pasti de naulle teppu alena sebagai Tuhan. Jadi cedde tu seddi to tu pappenyameng Bapak Ibu, iyakko puraki malasa supaya de taseng aleta jago. Apa namo tu pekkoga jagona tauwe, iyana malasa paja jago. Magi tu nasa, madodo, kade uli marigaga semua, sinrue de tu de makkai. Padahal jenggo. Tapi nasaba Firaun 400 tahun hidup di dunia, de nakkeda malasa satu kali pun, de nakkeda menre kolesterolna, de nakkeda peddi ulu, de nakkeda peddi otak, ada sendapet. Ceddi kekurangan itu tadi. Dia mengatakan saya Tuhan. Ya. Jadi, iyaro Firaun itu ya. Jadi, ko engka tau maja sipa'na, engka moto tu decenna. Aja tabenci ladde'i tauwe. Apa itu biasa tu ibenci, ya moto iya wasi besti tu matu. Makkeda bali bolae, kuita naseng biasa itu ladde na siap bukura sitittira la makkukue la mari sigandeng. Ya. Niga tasibawa la mammolo naseng bestikku. Wah, besti. Tapi narekko engka to siwa sipoji, engka to siwa sibesti, aja mota liwa-liwa. Apa iya moto tu matu iya sibenci. Makkeda si bali bolae. Bali bolae dia tu cerita. Weh, yang kuita naseng biasa tania Pak, tania, ya, luar biasa ya. Luar biasa sipujinna. Iyana melo jokka na muka apa melo lo, koro sideppe bolana lo terus sibawa bestinna. Tapi makkukue nasala ladde na sitittira. Iyakko makkasamangngi melo tama ko masiji e, okko pintunna masiji e, seddi soro, seddi mundur. Padahal Bapak Ibu, makanja ladde tu narekko koki masiji e. Iya ko engkai wae sisacca, acinulu kilo masiji e supaya matu wedding sisacca jaba-jaba ko siruntuki iya. Aja lao tapaliwengi tellungesso ko engkai wae sisala. Madosa ki wali-wali. Ya, jakko narapini tellungesso siamani. Sadampa-dampangenni. Samagi makkeda Nabitta, faqad isytaraka fil ajri, malolongengi appala wali-wali yang kusiame tu padanna rupa tau ko pura sisala iya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir ingin saya sampaikan bahwa iyaro ini salah satu bukti kecintaan kita adalah selalu kita bersalawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Jadi Bapak Ibu, tabe ko puraki massempajang subuh, sibole-bolena massalawatki lao ri Nabitta minimal 100 kali. Naseppai. Ega patu. Engkalingani. Iyako tamalakeng iyaro salawat e, ikka 100 ko puraki massempajang subuh sebelum berubah iyaro tudatta. Wettutta mattahiyat terakhir kan? Aja jolo tafinra iyaro tudatta, tetteki mattudang mattahiyat, rimunri furata mabbere selleng, nappa tabacani salawat ikka 100, terserah salawat apa. Ko meloki maponco, salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Magi tala salawat Jibril, nasaba iyaro mappagguruangi salawat ko Nabi Adam, tempona melo siala sibawa Hawa. Saba iyatu maharna Nabi Adam, salawa okko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu maharnya Nabi Adam. Iyana napake sompai Hawa. Jadi, malaikat Jibril mappaggurangi, iyana ritellai salawat Jibril. Bettuanna salawat nappaggurangi malaikat Jibril. Jadi caranya amalkan, ko puraki massempajang subuh terutama, tabaca sebelum berubah tudatta, tahiyat akhir, gangka 100, insya Allah selesai, sinampe ladang itu selesai. Sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, sampai seterusnya. Ya. Iya, ko yulle paggenna 500, tungke-tungke purata massempajang parellu, subuh 100, loro 100, asara 100, mangaribi, isya 500. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya fi kulli yaumin khamsami'ati marrah." Nigi-nigi tu massalawa ri iya kali 500 sessuwenni, lam yaftaqir abada, tidak akan miskin selama-lamanya. Wedding mata cicil-cicil, Bu. 100 subuh, 100 loro, mangaribi, asara, mangaribi, isya. Tidak akan miskin selama-lamanya, kata Rasulullah. Iya, ko engka massalawa ri iya minimal 500 sehari semalam. Ya, ini luar biasa. Jadi, tamalkan, Bapak Ibu. Insya Allah, masagena ya, masagena kehidupatta. Wijatta tamalkan ini wija-wija. Engka kuota Rasulullah, maka insya Allah masagena pakkalinoanna tu matu anatta. Amalkan tu salawat. Kemudian, iyatu ko mega salawat, insya Allah, naiwaki siruntu Nabitta matu sarimunri. Naiwaki sa jama-jama Nabitta sarimunri, iya. Maka Nabitta, "Man shalla alayya fi kulli yaumin khamsina marrah," nigi-nigi massalawa ri kali 50 sessuwenni, safa'tuhu yaumal qiyamah, saya akan berjabat tangan dengan orang itu di akhirat nanti. Iya, ko engka tau yewa majjama-jama ko Nabitta, insya Allah, ri sarimunri, pasti salama itu tauwe. Harang nagessa piranaka, iya ko pura sigessa ulina sibawa ulina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Bapak Ibu. Alena matu palorong di mana Nabitta, mewaki sajama-jamara, okko ri sarimunrinna Puang Ta'ala, iya ko engkaki ritu maraji massalawa minimal 50 kali sehari semalam, Bapak Ibu, insya Allah. Nah, olehnya itu, rutinkan, ya, aja tapaja massalawa, insya Allah persoalan dunia akan selesai, demikian juga persoalan akhirat juga akan selesai dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir sekali, tellu doang anatta tellu persoalan. Iya, ko engka anatta, Bapak Ibu, la doangi tellu persoalan. Pertama, Puang, tapamaccaiwi anakku pada-pada accana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu satu. Yang kedua, Puang, tapakanjaki ampena anakku pada-pada ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, Puang, tapakanjaki tappana anakku pada-pada tappana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira itu yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.